Quasi ci gira Quasi ci gira però E beh perchè se è arrivato male da là però Se è arrivato male da là Oh Oh So long is that Hey Colmontese li tocchi e quindi a lunga Non è male però eh Non è malvagia Concentrati Oh Uguale Poggia sul Quello è Largo Dai Appoggiati Però appoggiati Bravo Bravo Io ho dato Eh cazzarola Ok E' proprio bella Lui si ma ascolti Dopo vai a casa basta no E' cazzuta eh E' cazzuta eh Spesso dici cosa dicono la eh Alla Far fuori Sì Allargati bene qua sotto e puoi l'affiuli eh perché vi c'è l'erba uguale a Luigi eh sono cotti siete cotti e stracotti guarda questa è bella però impegnativa è misurata vedi zero questo non l'abbiamo visto è caduto da solo zero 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 pelata precisa pelata precisa perfetta ma zero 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 Grazie a tutti.